Гарәпсәнән тәрҗемә иткәндә Хөснияр хөйкемле якын кеше дигәнде аңлата. Исеменә туры киләләр. Ни тиһәң дә хәҙрәттең бакыйлыкка күсеүенә буаттан ашу вакыт үткән. Аскын төбәге халкы һаман да уның атын зур ихтирам менән телгә ала. Хәҙрәт дип әдәпле иҫкә алыуҙары ла дин әһленең күркәм Аскын яғы йыл яҙмаһында яҡты һәм сағыу эҙ ҡалдырыу хаҡында һөйләй. Хөснияр Диләфҡәр улы Өфө губернаһы Бөрө өйәҙенең иҫке Күскилдә ауылында 1854 йылда тыуа. 1812 йылдағы Ватан һуғышында 5-нче полк составында Парижға тиклем барып етеп, тыуған яғына еңеү менән әйләнеп ҡайтҡан йөҙбашы Зәғәфуран Ибраһимовтың йәне, шулай уҡ Һөйәнтүҙ фажиғаһының шаһиты Сарай Кинйәшевтең тыуаһы ул. Хөсниярҙың һеңлеһе Шәмсиәнең йәнсәре Фәндиә Мәүләүи ҡыҙы ғаилә тарихын яҡшы белә. Диләфҡәр ҡартатаһының балаларына ғилемгә һөйөү һәм ынтылыш өлгөһөндәге тәрбиәһе, хәҙер нәҫелебеҙҙә мөғәллимлек йүнәлешен өҫтөн ҡуйған ейәндәре һәм бүләләрендә сағыла ти. Хөснияр улын да Диләфҡәр ҡарт көслө мәҙрәсәләрҙең береһенә уҡырға ебәрә. Районда Тузлар ауылында ул 7 йыл уҡый. 7-нче йылында Нығман хәзрәттәндә уҡый. Нығман хәзрәттәр әйтә, балал шәкертләренә, менә мин хәзер 3-нче хажға барам улланылар. Мин мөҗид изге җирләр тәнемне ҡабул итсә, мин шундый атып калсам, миннән бәхилләшегез, миңә дуға ҡылығыз. Ә сез Җәнәлә хәзрәт ишаның Райскадан сабуны яҙышығыз дигән. Был һөйләшеү яҡынса 19-нчы быуаттың 80-нче йылдар уртаһында булған. Тимәк, 1764 йылда ойошторолған Иҫке Таҙлар мәҙрәсәһендә ул осорҙа Нәҡшбәндиә тәриҡәтенә ҡараған көслө суфыйҙар белем биргән. Әлбиттә, Хөсниярҙың да булмышына был ныҡ тәьҫир иткәндер. Ул да Аллаһы Субхана ва Тәғәләгә яҡынайтыусы тәриҡәт юлын һайлай һәм ғүмеренең оҙағын аса шул рухи үҫеш йүнәлешендә була. Хөснияр хәзрәт бабай хәзер армияға алырға булалар. Хәзер моны төшөрөп ҡарайылар, теге гәүҙәләрен ҡарағанда ҡоросны төшөрә ҙә ҡуя, гәүҙәне күрәлмәйҙәр. Аптырайлар, бұл хикмәтте дип мұны язып қойлар солдатны. Шынан ул Оренбургта хезмәт итә, Ҡауран сарайда, ул солдаттарҙан не була, мулла була. Ну мұны неге Бохараға уҡырға ебәреләр. Тағын да мағажин мәғзәйте 7 йыл уҡыған. Әрмәләге тормошы Урта Азияла күргән-өйрәнгәнен ул аҙаҡ үҙенең күләмле әҫәре, автобиография характерҙағы шиғри сәйәхәтнамәһендә тасвирлай. Суфыйсылыҡ традицияларында яҙылған ҡулъяҙмаһына 1973 йылда Асҡын ерендә археографик экспедиция ойошторған ғалим Ғайса Хөсәйенов иғтибар итә. Рубағи жанрының мөрәббә формаһына ҡорған ул үҙенең әҫәрен һәм һәр бер дүртюллыҡтың һуңғы юлын Хоҙайым әйләһен ярҙам тигән һүҙҙәр менән тамамлап килә. Әлбиттә, ул мәҙрәсәлә уҡыған шәкерт булараҡ, дингә ныҡ бирелгән кеше булараҡ, Аллаһы Тәғәләне еш ҡына телгә ала үҙенең әҫәрендә, ләкин шулай да әҫәр реалистик пландағы әҫәр тип һанайым мин уны. Унда иҫ китмәле бай мәғлүмәттәр бирелгән. Ана шул рус армияһының Һырдарья тарафтарына походы бик интекеле итеп тасвир ителгән. Бында автор инде шул яҡтарҙа йәшәгән үзбәк, ҡырғыҙ, нуғай һәм Ҡытайҙарҙың бер өлөшөнөң, төрки халыҡтарҙың төрлө ғөрөф-ғәҙәттәрен, йолаларын, уларҙың көндәлек тормошон бик интекле итеп тасвирлап яҙып ҡалдырған. Уның ижад мотивы Әхмәт Йәсәүи, Сөләймән Баҡыр Ғани әҫәрҙәренә, Ғали Батыр ҡиссаларына барып тоташа. Совет заманында табылғанға күрә, суфый шағир Хөсниярҙың сәйәхәтнамәһенә тейешле кимәлдә әһәмиәт бирелмәгән. Бөгөн иһә хәл башҡаса. Дини мотивтар менән һуғарылған әҫәрҙе ғалимдар мотлаҡ өйрәнеп, тейешенсә объектив баһа биреп, халыҡҡа еткерер, тине Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының бүлек мөдире Миңлеғәле Нәҙерғолов. Асҡын районы музейы директоры Әнзирә Нығманова был юҫыҡта айырыуса етди һәм төплө эҙләнеү алып бара. Бохаранан ҡайтҡас, һуң ғына Ҡашҡа ауылы ҡыҙы Майсафаға өйләнә. Хәләл ефете уға 2 малай, 4 ҡыҙ табып бирә. Ҡашҡа ауылында 6 мәхәлләгә хужа була. 1796 йылда Хөснияр хәҙрәт ғаиләһе менән Иҫке Күскилденән Солтанбәк ауылына күсә. Ҙур мәҙрәсә һалдыра. Мәдрәсә 2 ҡатлы, мин иҫке фотосын күргәнем бар. Шундан ултыра идем шул урында.
фотосы буен сайында. Шуны аны соңынан кутарып мектеп түзгенрәй. Мәчет әле көне булган инде. Мәчет менә шунда сакана арткы планда инде ул ушуларында. Шуннан соң мәчетнең манарасын төшергәннәр ул ниде 35-нче елда инде. Төрле авылдардан килеп укыган шәкертләренә суфыйсылык традицияларына таянып төпле белем биргән мөгаллимнең гомере иртә 50 яшендә үҙелә. Балалары ла кул араһына инеп өлгөрмәгән була. Шуга карамастан артабан якын кешеһенең рухи ярдәмен тоеп яшәй улар. Атайдың ихласлыгы, сафлыгы йөрәкләрендә һаклана. Гомере буена улар Коръәндан, фарыз, гамәлдән айрылмай. Аны бик зур югары фикердә. Аны күп буякларда дип булмаган дип әйтәләр инде. Менә шулай. Тарикат әһле. Шунда бөтен иләр үзен укыткан иләр бар. Барсын иләр я мулла, я не укытучылар, кызлары, шатласа булган кызлары аларны булып китәләр. Шатласа каршы килмәләр, васиятны үтәләр, укытучы булып китәләр. Бер туктаусыз зикр итеп, калбы менән Аллаһка якынаюды өстен күргән хәзрәттең варихтары иманһыҙлыкка юл куйманы. Совет елларында ла яшереп булһа ла гамәлдәрен үтәне. Куршау сикләүдәр беткәс, ихлас гыйбадәткә баҫыусы халыктың, мәхәлләләрҙең дә һаны көндән-көн арта башланы. Артабанда хаклык һәм паклык юлынан тайпылмаһындар ине, иншаллаһ.